ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe, shani shagu Myanmar mung gindai ahkying, jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat ga ai law. Dai ni July shata 9 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata 3 ta praw 4 ya rai nga ai. Dai na lamang ni hta, shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 9, daw kaji 32 kaw na 38. Dai rai nna, shi a sape ni hpe shi tsun mu ai gaw, nmut shang shara law nga ai, amu galaw na ni mahtang n law ma ai. Dai majaw, shi a nmut hta amu galaw na masha shangun dat ya mu ga, a matu kaw akyu hpyi nga mu, ngu mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja jaw mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, dai na aten hta masha law law ja gumhpraw sutgan law htam hkra lu tawn da nga ai rai tim, myit kraw hta simsa shim lum lam n lu ai. Hkrit tsang greng gari machyi makaw lam law law hkrum sha chye nga ai. Ndai zawn, mayak manghkang ni hpe hpaji ningmu kaja hte hparan lai di rajat wa lu hkra shakut la na malai, chyaru kan ni nang hpam lusha ni hta sha baw bang hkrat sum mat ai lanlak rai nga ai. Dai re majaw, Madu Yesu gaw anhte marai hkum shagu hpe magam gun ai ni, hpaji chye, ningbaw ningla ni, law htam jat wa na matu, akyu hpyi ya nga ai sha n-ga, tinang hpe garai jaw da ai, machye machyang, n-gun atsam hte tatut ra kadawn nga ai masha ni hpe, lam woi madun karum shingtau lu na matu, anhte hpe shadum saw shaga nga ai rai. Ya matut nna, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa ni, dai ni na nawku hpung labau lamang bai du wa sai hte rau, Wa Jau Stephen Nang Zing Nawng Lat ka lajang da ai, Sinlum Jau Ginwang kaw e nawku hpung makam masham lu ai 100 ning hpring wa ai hte seng ai labau lam ni hpe bai gam garan ya na nngai. Sinlum Jau Ginwang hta Katolik nawku hpung sasana shang ai 100 ning hpring wa ai shingdu labau hpe yu dat ga nga yang, 1923 ning Francis sasana jau ni, MEP a prat hta makam masham gaw chyinghkrang tum zawn, Sinlum bum lamu ga de du mat wa nna, dai makam masham a marang e nawku hpung mung lani hte lani, nbung laru, jan marang ni a lapran hta tu kaba wa sai rai nga ai. Mahte laika daw kaba 17 daw kaji 20, chyinghkrang hpun kaw ntsa malen na u ni shingbyi nga lu ai zawn, lai wa sai 100 ning a laman na sasana magam bungli ni a marang e, buga masha ni law law shadawn n dang ai akyu chyeju ni hpe hkam la lu sai. 1927 ning hta Francis jau ni Sinlum Jau Ginwang hpe shawng nnan hpaw ninghtan nhtawm, shakut shaja lai wa sai. De hpang, 1949 ning hta Columban jau Thomas Riston gaw Sinlum mare hpunggan kawng kaw grai tsawm htap ai chyoi pra ai Rosary nawku jawng hpe gaw kap da nhtawm, sagu hpung masha ni hpe makam masham lam shagu hta woi awn zinlum let, hkamja lam, hpaji lam ni hte e kaga rawt jat bawng ring lam amyu myu hta mung, grup yin buga masha yawng a matu shakut shaja daw jau karum lai wa sai re. Sinlum ga gaw masha n law ai hta sha n-ga, kasi pyaw ai, bum tsaw ga re majaw, namlaw namlap, namsi namsaw ni grai ngai ai shara re. Hpang daw de mung, mung masa ni yak hkak wa nna, majan byin wa ai majaw, malu masha htaw wa htaw sa, hkawm wa hkawm sa mung grai yak mat wa ai rai timung, Wa Jau hte rau, hpung woi sara ni, salang ni, jawm shakut ai, jawng dung jau ni n nga ai ten ni hta mung, tara hkaw sara sara num ni, hpung myit su salang, salang jan ni woi awn nna, hpung masha ni hte rau sha makam masham nawku hpawng lam hta atsam dat shakut shaja hkawm sa nga ai a majaw, Zinlum Jau ginwang gaw dai ni du hkra grin nga ai re. Hpung masha ni mung hpang e gaw yat yat law htam jat wa nna, hpaji chye ai, lu su nga mu nga mai ai, asuya magam dap hkan e ningbaw ningla galaw ni law law pru wa ai hte, nawku hpung magam gun ai jau mama tara hkaw sara sara num ni mung law law nga pru wa ai shara re. Shing rai, Manmaw Pa Layang ga kaw kabu gara shiga hkaw tsun gat hkai let, sasana majen je ai amu hpe shaning 30 ning daram galaw ai hpang e she, bum ga de madung galaw lu galaw sha nna nga shajang ai, Manmaw a sumpraw bum mayan Gauri Krung kaw n-gun dat sasana galaw hpang wa ai gaw, Wa Jau Gilhus MEP Francis Jau rai nga ai. Yak hkap jam jau ai magam hpe shi, 10 ning jan hkam sharang tawt lai wa ai hpang e she, Jinghpaw amyu sha ni tengman ai makam masham hpe hkap la hpang sai lam hpe chye lu ai. Francis Jau ni kaw nna, kadai dai Wa Jau gaw Gauri Krung Uma bum de du nna sasana galaw ma ai hpe gaw atsawm n chye kau dat tim, Wa Jau Pakwes MEP Jau gaw, Zinlum kaba hte e makau grup yin hta kawang katsan du hkawm let, kabu gara shiga hpe hkaw tsun lai wa sai lam hpe gaw mu hti chye la lu ai. Francis Jau ni shawng nnan ndai Zinlum maga de lam waw nna shakut hpang wa ai hkang hta, Kalumban sasana jau ni 1936 ning hta du nna matut shakut shaja lai wa sai rai nga ai. Ndai Uma bum kaw shakut lai wa sai Kalumban jau ni yawng hpe n chye timung, Wa Jau Patrick J. Madden grau nna, Wa Jau Thomas Ristung gaw shaning law law Zinlum kaba kaw nga nna shakut lai wa sai lam chye lu ga ai. Ya du hkra mung, ndai Zinlum gaw angang akang nga nga ai. Nawku jawng hpe mung galaw shachyaw da ya ai gaw, labau shang nawku jawng langai mung rai nga ai, ngu hkam la nngai. Makam masham hkaw tsun gat hkai nna, ru jung ngang gring wa ai hte seng nna, shanglawm shakut sai ni, grau nna, moi na, sumtsan sasana jau ni a ap nawng hkam sharang let shakut shaja woi awn ai hta, buga masha ni hkap tau madi shadaw karum lawm ai lam hpe sawk sagawn lu ga ai. Sasana hpang wa ai aten hta, mungdan kata na kaga tsan ai kaw na amyu sha ni mung, sa shakut lawm ai mung nga sai re. Ga shadawn, Tawngu de na kyin sara ni, Gauri Krung de makam masham hte seng na mung, hpaji hte seng na mung, wa karum ap nawng lawm sai re. Shing rai, ndai Zinlum Jau ginwang a Catholic sasana shang wa ai lam a shingtu labau hpe e gam garan ya ai hpang, matut nna sasana hkrun lam ni hpe e du wa na lamang hta bai anhte hkap madat la lu na ga ai law. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Tsawra ai nu wa ni, nang ngai anhte yawng simsa lam hpe ra sharawng awng nga ga ai rai tim, dai simsa lam hpe ging dan ai hku lu la hkra, hkrang shapraw galaw sa wa ra na lailen ni hpe gaw, kadai mung n kam galaw n sawn rai nga chye ga ai. Simsa lam ngu ai gaw, ahkying aten mabyin masa, shara ginra ni hte n seng nga ai. Rai tim, dai simsa lam hpe lu la na matu, aten tup hkan sa galaw shatup na ra nga ai. Hka ai hkai hpun numru kaw pyi, dwi ai asi lu si nga ai. Simsa lam ngu ai gaw, nta masha shagu a masin salum kaw nna hpang nhtawm, makau grup yin mare buga hte mungkan ting de chyam bra wa na ra nga ai. Dai majaw, simsa wa na lam a matu, lai kyang kaja, kachyi sha re ai dawdan ai lam ni yawng kaba dik dawdan masing jahkrat lu ai a majaw, mungdan kata simsa ngwipyaw lam a matu akyu hkam la lu nga ai. Dinghku nta masha shagu, kawa gaw, n ru n ra re ai hpe pri nem hkra, nta masha ni hpe rau sha, zinlum lakawn na ra nga ai. Bai, bungli maju hte bungli galaw ai masha shada da mung, ga law hkat n ju n dawng ai lam ninghkap dang kau na ra nga ai. Simsa lam lu la hkra galaw ai hta tawn da ra ai myit masa ni, shinggyim nau na tsawra myit, shada da chye madat ya ai hte, myit kaja ni rawng ra nga ai. San pra ai Augustine kawn, Karai Kasang hte masha shada da lapran matut mahkai lu na matu, Karai Kasang hkang da ai tara hkan shatup ra na hte masha shada da lapran hta mung, ginlum kahkying gumjin n rai nga nna, simsa lam a lachyum hpe hkrang shapraw sa wa ra na lam madi madun tsun lai wa sai. Mungkan mungdan shagu hta, tsaban hkun hte hkun langai hpe amyu baw sang ni hte seng ai, myit kasu kabrawng lam ni a majaw, n simsa dik ai, du daw sai hkaw lam ni, law law hkrum ai tsaban ngu masat tawn da nga ma ai. Ndai mabyin lam ni gaw, mungdan langai hta amyu baw sang law law shanu nga ai mungdan ni hkan byin ai rai nga ai. Sinpraw Uropa mungdan, Afrika mungdan, Bangladesh mungdan ni, Asha dan na Myanmar, Israel mungdan, Latin American mungdan ni rai ma ai. Dai mungdan ni a madung manghkang gaw, amyu baw sang kaji ni a sut masa nga pra lam hpe, amyu baw sang kaba ni ka-up dip sha, amyu baw sang kaji ni a shinggyim ahkawng ahkang ni hpe n gawn n sawn da ai, amyu baw sang kaji ni tinang lu la gring ai ahkawng ahkang a matu, majan hpaw gasat la ra ai masa de du mat wa ai lam rai nga ai. Dai majaw, masha law law asak si hkrum nna, sai hka shi lui ra ai madang de du mat wa ai. Sawk sagawn sara Maike gaw amyu baw sang kaji ni hpe maren sha re ngu myit la ai gaw, myit garan wa nna, tinang a htingbu htingpyen ni hpe hpyen shatai kau ra ai masa, bai manang wa hpe hkrit maja ra nga ai, masin machyi ai lam ni byin shangun nga ai, nga nna mung tsun da nga ai. Simsa lam a kaba dik ai n-gun atsam gaw, mungdan buga shara shagu hkan masha ni ging shachyaw ai, nuclear ngu ai dat nsa laknak n re ai sha, simsa lam a atsam kaba dik laknak gaw, myi man hkrum bawng ban ai lam sha, shada kamhpa ai lam, tsawra myit hpe npawt shatai mara raw dat ya ai lam hte, mungdan kata shada da htingrai htingdat ai lam ni rai nga ai, nga nna tsun da ai. Wa shara byin Pawlu lahkawng kaw nna mungdan shagu na ningbaw salang ni tinang a mungdan hta shanu nga ai baw sang kaji ni hte hkrum tsup bawng ban lam gaw, simsa lam hpe shabyin ya lu ai lam madung nan re nga nna mung tsun lai wa sai. Jet ai simsa lam lu la na matu hkrum tsup bawng ban ai lam hta, shinggyim masha shagu a bung pre ai sari sadang arawng aya hpe hkungga lara ra ai. Laga amyu masha ni a tengman tsawm htap ai htunghking masa ni hpe mung hkungga lara ra nna, tara shang, hku hkau na ahkaw ahkang ni hte, dai ahkaw ahkang ni hpe hkungga ya ra ai. Matut nna, kaga amyu masha ni a tengman tsawm htap ai htunghking masa ni hte mai kaja ai lam ni hpe, tara rap ra ai lam hte madi shadaw ya lu ai wa rai ra. Tara rap ra ai lam hte bawng ring galu kaba lam lu la na matu jawm pawng nna, shang lawm ai lam ni rai nga. Shiga majan nu wa ni ndai ginlam ni teng sha byin tai lu na madung gaw, myi man hkrum bawng ban ai lam nan rai nga ai. Amyu baw sang law law hkap la lu ai lam ahkaw ahkang ni hpe npawt ndung hkren chye na ya ra ai lam ni mung ra nga ai. Ya matut nna, Sara John N Hkrai Mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Shadau Jau Ginwang Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang Husa myu kaw du taw nga ai, Jan Htreiza Nlam Dup Lai gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. RVM magam gun ni yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya u ga, ya ten hta Shadau mare kaw nga taw nga ai chyinghkai nu, ngwipyaw hkam ja ai hte asak galu gut gu ai shaman chyeju hpe hkam la lu u ga hte, lai wa sai May shata 12 ya shani na, mungkan ting na kanu masat nhtoi hta, ngai kasha nu hpe kumhpa hte n shagrau lu ai rai timung, nu hpe myit kraw kata kaw nna, Nu hpe ngai kasha galoi mung myit dum let chyeju dum ai, Karai Kasang kaw na laklai shaman chyeju hkam la lu u ga, ngai kasha akyu hpyi ya dat lu nngai. Ya ten hta anhte Shadau mare kaw shanu nga nna, kanu aya hta hkam la taw nga ai kanu num ni yawng mung sari rawng ai kanu, tinang a kashu kasha ni a shawng lam hta kasi kaja lam kaja madun chye ai ningshawng kanu ni byin tai wa u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Munggu jau aseng, Hpawng Seng Urawng, Manping mare hta shanu nga ai Jan Monica Lashi Hkawn num gaw, Ave de laika ka bang lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Anhte Manpyin hte Nawng Hpai mare hku nna, nambat 1 lang ngu na, sharin hpawng Karai Kasang hte seng ai machye machyang hpung labau lam ni hpe, lai wa sai May shata 6 ya 7 kaw nna 9 ya lapran hta angwi apyaw rai sharin hkam la lu sai hpe kabu chyeju dum ai hte, sharin hpawng hta sharin ya sai Wa Jau Shen Lum, Mama Lup Bu, Sara Kaba Hkaw Sau ni yawng a ntsa, Karai Kasang tutnawng hpau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Sumprabum Bum Jau Ginwang Si Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten hta Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Hpu gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. Hkristu hta hkungga let online kaw gat dut ai manang ni hpang de, ngai loi mi tsun yu nngai. Online ntsa kaw gat dut ai hpe TikTok, Douyin, Facebook, WeChat kaw mu myen mara nna gat dut ai rai hpe ndau dan yang, anhte ni yu ra nna content kaw manu san yang, CB de nga chye tsun ma ai. Anhte dut ai gat rai hpe content kaw n mai tsun dan ai hpan kun? Shing n rai, nanhte dut ai gat manu masha ni n mai chye baw kun? Masha ni chye na hkrit yang gaw, hkum dut sha mu, ngu tsun mayu ai. Content kaw manu san yang, manu gaw ndai ram re nga nna tsun dan yang gaw, n lu n lawm ai ni pyi mari sha na, ya gaw CB de, CB de nga tsun yang gaw, lagu lagyim nna dut sha ai zawn she rai mat ai gaw mauhpa rai nga ai. Dai majaw mai byin yang gaw, manu san ai shaloi mung, manu hpe mung kalang da ka dat yang kaja na re ngu mu mada lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Munggu jau aseng, Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Mangshi San Htai Shan kaw du taw nga ai Jan Teresa Hkawn Nu gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Lai wa sai, shata ma 4, 27 ya 7, anu wa ni dum nta nnan dingshawng nawku kyu hpyi hpawng hta, wa du kyu hpyi ya sai Wa Jau Kalumpan Maru Seng Nan, Sara Jawn Tashi, Htingnan Naw, Sara Num Rosa, Kadung Hkawn Seng ni hpe anu wa ni hku nna ndang tsun hkra chyeju dum ai lam shana dat lu ai. Anu wa ni hku nna gaw chyeju dum ai ngu ai hta lai nna, kaga hpa mung n lu galaw ya rai timung, Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman chyeju gaw nanhte yawng a ntsa, Wa Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Lahpai Laja mahkawn da ai, Nu Yen Wa Chyeju ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Sumprabum Tsi Rung Wang kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du nga ai, Teresa Nbang Hkawn Hpu kaw nna, myit dum nga ai ya ten Hpakan Mashi Kahtawng kaw nga ai, tsawra dik ai kasha Yawhan Myu Myat Awng, Karai Kasang lam woi madun mau sin makawp maga ya ai chyeju hte, agung alau n hkrum ai sha, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai lam ni hta awng dang lu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Myitkyina Shadau mare Lawk 1 kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Lungchon Jau Ginwang, Husa myu kaw du nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, kanu kawa aya hpe hkam la taw nga sai ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, mungdan a matu, nawku hpung a matu, amyu a matu, kashu kasha ni yawng a matu, ningshawng kaja tai ai kanu kawa ni byin tai nga lu mu ga, Julai 26 ya 7 ang ai kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, kanu kawa ni yawng hpe chyeju dum let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung jau aseng Maria Shara Ninghtawn, Ban Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghaw kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, lai wa sai ten shaning law law, RVA Jinghpaw Nsen Shapoi Dap hta ap nawng magam gun hpai lai wa sai, Wa Jau Banat Dashi Tang Ji, Mama Rus Angeline Maran Nang Doi hte, Wa Jau Mama ni, sara sarama ni yawng hpe hpe ndang singhkra, chyeju dum ai hte, du nga ai shara hta ngwipyaw hkam kaja let, sasana magam hpe tengman kangka rai ap nawng gun hpai lu mu ga matu hte, ya tatut magam gun nga ai RVA magam gun ni yawng mung, Karai Kasang kaw na laklai ai shaman chyeju hkam la lu nna, ngwipyaw hkam kaja, awng dang ai hte gun hpai shakut lu mu ga ngu, chyeju dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Pangkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta shanu nga nna, ya ten Miwa mung Shwili Jau Ginwang, Hku-ung mare kaw shanu nga ai, Balu Hkawn Nu kaw nna, ya ten shawng lam hta shakut shaja hkawm sa nga ai, myu tsaw share ninghkring ni hpe, Karai Kasang a lamu kasa ni, tunawng e bausin makawp maga, lam woi ya nga u ga hte, Loi Je Ginwang hta shanu nga ai, Wunpawng myu sha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu mu ga, myit dum kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Myitkyina Njang Dung kaw shanu nga nna, ya ten magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du nga ai, Stephen Nawhkum Zau Tu kaw nna, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai hte, lai wa sai 2006 ning hta n nga mat wa sai, Chyinghkai wa Petru Nawhkum Tu Lai hte, 2011 ning hta n nga mat wa sai, Chyinghkai nu Mary Magawng Kaw Ing Yan hte, n nga mat sai, kaji kawai ni a wenyi ni, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta, ban sa ningngai nga lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, chyeju madu kanu kawa ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Stephen Nawhkum Zau Tu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Nu Yan Wa chyeju ngu ai mahkawn hpe, July 26 kanu kawa poi nhtoi shani hpe myit dum let, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Mahkawn ndai hpe i, anhte hkawn rai nga ai, Nhkang Hkaw Tawng kaw na ga shadat ai yu hku sen re. Mahkawn a ga baw gaw, Nu Yan Wa chyeju nga ai re, madat yu ga i. Moi ji na jaw jau ai prat kaw na, nu yan wa hpe hpan wa garai lam madun ya, ji na jaw ai lungsim kaw na nhtoi hpe yu la, wa garai a chyeju nan rai nga. Rai ru yak jam jau ai prat kaw na, masan mayan anau ni hpe bau maga wa, myi sa yi wa shama kaw hkrai yang ai kaba sai, nu gaw ga gun wa gaw hkum chyum ai. Hpaji sharin ai mungdan, kaw rawn kaw htawn maren hkraw htawm ra, mungdan masa hkrum lam ga maga, tsawra chyinghkai wa hpe mung woi la, nu hte anau ni hkrai rai nna, ngai hpakan seng maw ga de yu sai. Nu yan wa a chyeju ni hpe ngai dum ai, matsan jam jau prat a hkrum lam tawn lai wa lu sai. Nu yan wa e chyeju kaba sai. Moi ji na jaw jau ai prat kaw na, nu yan wa hpe hpan wa garai lam madun ya, ji na jaw ai lungsim kaw na nhtoi hpe lu la, wa garai a chyeju nan rai nga. Rai ru yak jam jau ai prat kaw na, matsan mayan anau ni hpe bau maga wa, myi sa yi wa shama kaw hkrai yang ai kaba sai, nu gaw ga gun wa gaw hkum chyum ai. Hpaji sharin ai mungdan, kaw rawn kaw htawn maren hkraw htawm ra, mungdan masa hkrum lam ga maga, majaw prat a hkum lam galai wa lu sai, nu yan wa e chyeju kaba sai. Hti sharin ai mungdan, kawrawn kaw htawn karen hkaw hkawm ra, mungdan masa hkrung lam ga maga, tsawra chyinghkai wa hpe mung woi la, nu hte anau ni hpe karen nna, ngai hpakan seng wa ga de du sai. Nu yan wa a chyeju ni hpe ngai dum ai, matsan jam jaw prat a hkrun lam galai wa lu sai, nu yan wa e chyeju kaba sai, nu yan wa e chyeju kaba sai, nu yan wa e chyeju kaba sai. Na a prat sakan kachyi mi a lapran hta nhtang jung galai shai mat wa ai ngu, nang hku nna myit sumru yu ga n ni? Hpawt de bungli sa ai aten, shat hkyen nga ai shaloi, na a hkumhkrang daw chyen mi sum mat ai, shing n rai, na a prat sum mat ai ngu, nang hku nna sumru yu ga n ni? Hkam pawm hte kabaw chye ai laknak ngam ni gaw, maja na majaw hkra machyi hkrum ai ginra kaw nga ai masha ni a matu, hkrit tsang hpa lam kaba langai hku nna ngam taw nga ai re. Ndai a majaw ahtu hkra machyi ai lam gaw, aten galu na chye ai hta n-ga, masha hpe mung, rau dung rau nga, shinggyim uhpung langai ting hpe mung, hkumhkrang hte seng ai, myit hte seng ai lam ni hpe hkra machyi ai lam shabyin chye nga ai. Hkam bawm hte seng nna, chye ging chye mai ai ahkyak limyit laman ni gaw, ndai arung arai ni gaw, hkrang hpan amyu myu, nsam hpan amyu myu rai nna, ga kata kaw lup chye taw nga ai majaw, grai hkrit tsang hpa rai nga ai. Ndai arung arai ni gaw, garan ginhka ai lam n nga ai sha, grai sawng ai ningma kaba ni shabyin chye ai zawn, asak du hkra pyi mai lawm mat nga ai. Ndai arung arai ni gaw majan byin ngut ai hpang, shaning tsawmra mi na hkra, kabaw chye ai masa lam kaw naw nga ai. Nang hku nna ndai arung arai langai ngai hpe mu ai rai yang, hkumhkra, hkumni kahtep, seng ang ai mare salang ni hpe lawan shiga shana u. Ndai machye machyang ni hpe manaw manang ni hte, na a dum nta masha ni hpe shalai tsun dan u. Matut nna ndai zawn mabyin ni kahtap n byin hkra rau sha makawp maga sa wa ga law. Ndai lamang hpe RVA Jinghpaw Nsen Jabai Dap magam gun ni hku nna nsen bang ya nna, Mungsang Dingchyai Hkyeng Komiti, ICRC kaw nna shapoi ya ai lam rai nga ai. Ndai lamang hte seng nna grau chye mayu ai lam ni nga ai rai yang, matut mahkai na hpung hkring dat gaw, 09442459871 bai, 09880585174 hte facebook.com/ICRCMM kaw matut mahkai mai ai lam ndau shana dat lu ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.